Assalamualaikum Bun. Hai, selamat datang ya di channel aku Yeni Cooking. Seperti biasa ya Bun, di sini aku akan berbagi resep yang tentunya mudah dan simpel ya. Ini aku mau bikin ya Bun, resep mie goreng dari mie burung dara ya. Ini rasanya enak banget, bikinnya praktis. Yuk simak videonya sampai selesai. Di sini udah aku siapkan ya Bun untuk bahan dan bumbunya. Ini aku pakai 1 bungkus mie burung dara, kemudian 1 ikat sawi, lalu 1 butir telur, 2 buah sosis, 3 buah cabai merah keriting, 3 siung bawang putih dan 3 siung bawang merah, 1 buah tomat, 3 sendok makan kecap manis, 1 sendok teh penyedap rasa dan merica bubuk ya. Kemudian di sini juga aku pakai saus tiram. Nah, dan ini untuk bahan dan bumbunya udah aku tulis ya, Bun. Lanjut, di sini mau aku potong-potong ya, Bun, si sosisnya. Ini potong kecil-kecil kayak gini ya. Dan lakukan hingga semuanya selesai ya, Bun. Kemudian di sini juga mau aku potong-potong ya si sawinya. Ini kita buang ujungnya, kemudian kita potong kecil-kecil kayak gini ya. Dan ini udah jadi, kita bisa pinggirkan terlebih dahulu ya, Bun. Terus selanjutnya di sini udah aku didihkan air, kita masukkan ya si mie burung daranya. Kemudian tunggu hingga matang ya, Bun. Sambil menunggu mie-nya matang, di sini mau aku iris dulu ya terlebih dahulu bumbu yang udah tadi kita siapkan ya. Di sini kita iris 3 siung bawang putih, kemudian kita iris juga 3 siung bawang merah ya. Lalu tambahkan juga cabai merah keriting ya, Bun. Kemudian 1 buah tomat kita iris tipis-tipis kayak gini ya. Dan ini udah selesai, kita bisa kepinggirkan dulu ya. Dan ini mie-nya udah matang ya, Bun. Oh ya, Bun, rebus mie-nya jangan terlalu lama ya. Biar gak lembek, lanjut di sini juga udah aku panaskan wajan ya. Kita tuangkan mie-nya secukupnya aja. Kemudian di sini mau aku tumis ya semua bumbu yang udah tadi kita iris. Ini kita masukkan semuanya ya, Bun. Ini aku mau tumis dulu bawang putih sama bawang merah ya, hingga benar-benar aromanya itu keluar banget harumnya dan agak layu ya. Kita tumis menggunakan api sedang aja ya. Kemudian juga kita tambahkan irisan cabai merah keriting sama tomat ya, Bun. Lalu kita aduk-aduk. Kemudian di sini juga mau aku tambahkan potongan sosis ya. Lalu aduk lagi ya, Bun, hingga sosisnya benar-benar matang. Kemudian kita sisihkan dulu. Di sini mau aku ceplokkan dulu 1 butir telur ya. Di sini mau aku orak-arik ya telurnya. Gak aku satuin sama bumbu yang lain, tapi aku mau orak-arik aja. Nah, kalau udah kayak gini baru kita satuin ya. Kita aduk-aduk menggunakan api sedang aja ya, Bun. Kemudian di sini mau aku masukkan ya mie burung dara yang udah tadi kita rebus. Lalu kita aduk hingga semua bumbu tercampur rata ya. Lanjut di sini mau aku masukin air. Ini aku masukin air secukupnya aja ya. Kemudian kita aduk lagi hingga semua tercampur rata. Kemudian di sini juga mau aku tambahkan ya sawinya. Kemudian kita aduk lagi.
Kemudian di sini juga mau aku tambahkan bumbu ya, 1 sendok teh penyedap rasa dan merica bubuk ya bun. Lalu aku juga mau tambahkan 1 sendok makan saus tiram ya. Lalu aku juga mau tambahkan 3 sendok makan kecap manis. Kemudian di sini aku mau aduk lagi hingga semuanya tercampur rata ya. Oh ya bun, di sini juga bunda bisa koreksi lagi ya masalah rasa. Apabila masih ada yang kurang, bunda juga bisa menambahkannya lagi ya. Kemudian kita masak ya bun, hingga benar-benar matang. Dan ini juga masaknya juga nggak terlalu lama ya. Nah, dan ini dia ya bun, ini udah matang. Ini bunda bisa tuangkan ya ke dalam wadah ataupun piring. Dan ini udah jadi ya bun. Resep mie goreng mie burung darahnya udah siap kita hidangkan ya bersama keluarga. Ini cocok banget ya bun, dimakan pas lagi anget-angetnya. Karena rasanya juga enak, bikinnya juga praktis dan mudah ya. Bunda juga bisa langsung ya mencobanya di rumah. Oke bun, segitu aja dulu ya video aku kali ini. Semoga bermanfaat ya bun resepnya. Jangan lupa ya bun, aku minta dukungannya supaya channel aku berkembang. Jangan lupa untuk di like, komen, dan di subscribe ya. Terima kasih banyak.